միասին ենք Մոնտելիմարի եկեղեցու հետ On est donc très heureux d'être avec vous, l'église de Montélimar. եւ իսկապես քիչ վերջ ավելի մտերիմ ժամանակ գտանցնենք իրար հետ։ Et tout à l'heure, on aura l'occasion de partager un moment un petit peu plus amical et festif. Անշուշտ այսօր, ինչպես որ անցվա առաջին գիրագին է պիտի ունենանք հաղորդություն նաեւ։ Je rappelle aussi que comme c'est le premier dimanche du mois, nous allons pouvoir partager la Sainte Seine tout à l'heure. Անորոշ քարոզի ընթացքին պատրաստվենք մեր հոգիները, մեր սրտերը, որովհետեւ մասնակցենք հաղորդության։ Et dans ce sens, je vous invite donc tout au long du message à vous préparer intérieurement à prendre ce pain et ce vin. Եկեք աղոթենք միասին։ Prions. Հորսված բարգոդանք քո բոլոր շնորհներիդ համար։ Seigneur, nous te rendons gloire pour tous tes bienfaits. Շնորհակալ ենք որ դու գողոքաս մեզի։ Nous te remercions parce que tu prends soin de nous. Շնորհակալ ենք քո խոսքիդ համար։ Nous te remercions aussi pour ta parole. Հորսված գաղոթենք որ քո հոգիով ես մեզ առաջնորդես։ Et nous te prions pour que tu nous diriges par ton Saint-Esprit. Եվ իսկապես մեզի դաս անիշ որ պետք ունենք։ Et que tu nous donnes vraiment tout ce dont nous avons besoin. Որովհետեւ քայլենք քեզի հետ լույսի եւ ճշմարտության մեջ։ Afin que nous puissions avancer dans la lumière et la vérité. Հիսուսի անունով գաղոթենք։ Dans le nom de Jésus. Ամեն։ Amen. Շատ մերգիրներ կան, գիտեք այսօր աշխարհի մեջ որ կկառավարվին դարբեր ծևերով։ Dans le monde, il y a bien sûr une diversité de pays et chaque pays a son mode de fonctionnement et son mode de gouvernement. Ուրեմն գարկ երգիրներ կան որ նախագահական ծևով է, այսինքն նախագահն է որ կդիրե կամ վարչապետը։ Donc dans beaucoup de pays, eh bien, il y a un président qui va donc diriger le pays. Իսկ ուրիշ քաղաքներում մեջ դակավի թագավորական Et dans certains pays, on a encore la monarchie, donc des rois et des reines. Գիտեք գարկ երգիրներ որ դակավի թագավորական ծևով գարաշնորհվի։ Est-ce que vous seriez capable de me citer certains de ces pays où il y a encore la monarchie? Le Maroc. Maroc, Ayo, Belgique. Espagne, Belgique, Jordanie, oui. Arabie Saoudite, Suède, oui. Il y a beaucoup de pays, ou pas mal de pays qui sont encore avec cette mentalité que le roi, il gère ou il dirige. Ah oui, c'est vrai. Vraiment. C'est toujours le problème. Vraiment, հայերենով շարժեմ։ Շատ երկիրներ կան, որ այսպես դակավին թագավորական ծևով գարաշնորհվի։ Donc effectivement, il y a beaucoup de pays qui ont encore des rois et des reines à leur tête. Բայց այսօր պիտի չի խոսենք ոչ քաղաքականության մասին, ոչ այս երկիրներով թագավորության մասին։ Mais c'est pas vraiment le sujet que j'aimerais vous apporter ce matin. Բայց այսօր պիտի խոսենք Աստծո թագավորության մասին։ Mais j'aimerais insister ce matin sur la royauté de notre Seigneur. Եվ միասին պիտի նայենք մի քանի կարևոր գետեր Աստծո թագավորության մասին։ Et j'aimerais qu'on pointe, qu'on liste quelques points importants justement de cette royauté. Ինչ է Աստծո թագավորությունը։ Qu'est-ce que ça veut dire la royauté du Seigneur? Ինչպես գտնանք մտնել Աստծո թագավորության մեջ։ Qu'est-ce que le royaume du Seigneur et comment on peut rentrer dans le royaume de Dieu? Եվ հետաքրքրական է նայել ով չի գտնար մտնել Աստծո թագավորության Et de մեջ։ même qui ne peut pas rentrer dans ce royaume. Ինչ է սկսելու համար ինչ է Աստծո թագավորությունը։ Donc premièrement, qu'est-ce que ça veut dire le royaume de Dieu? Աստվածաշունչի մեջ միայն մեկ դեր չի գա, այլ դարբեր դերերու մեջ կտեսնենք, որ Հիսուս կխոսի Աստծո թագավորության մասին։ D'abord, j'aimerais dire que dans la Bible, il y a plusieurs passages qui mentionnent ce royaume de Dieu. Որովհետև պետք է գիտնանք, որ Հիսուսի առաջին եւ հիմնական նպատակները մեկը այն է, որբեսի կար աշխարհ եւ տարածեր Աստծո թագավորությունը։ Il faut se souvenir que une des premières missions, en tout cas de Jésus, c'était de venir sur terre, mais justement pour annoncer ce royaume, pour en parler et pour que les gens prennent conscience de l'existence de ce royaume. Եվ դա ինքը որ գուկա եւ գխոսի Աստծո թագավորության մասին, անշուշտ խոսի փրկության ծրագրի մասին։ Et en parallèle de l'existence de ce royaume, bien sûr, Jésus annonçait aussi le salut. Եկեք մի քանի համարներ նայենք Աստծո թագավորության մասին։ J'aimerais qu'on lise quelques versets justement qui parlent du royaume de Dieu. Ուրեմն առաջին դերը որ պիտի նայենք Մատթեոս 13:47-ին 50 համարներն են, որ պիտի արդեն ցուցադրվի։ Donc les premiers passages sont dans Matthieu 13. Le royaume des cieux est encore semblable à un filet jeté dans la mer et ramassant des poissons de toute espèce. Quand il est rempli, les pêcheurs le tirent et après s'être assis sur le rivage, ils mettent dans des vases ce qui est bon et ils jettent ce qui est mauvais. Il en sera de même à la fin du monde.
les anges viendront séparer les méchants d'avec les justes, et ils les jetteront dans la fournaise ardente, où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Դարձյալ երկնքի թակավորությունը ծովուն մեջ ուրգան նետելու գնմանի։ Donc là, le royaume de Dieu est comparé à un filet qu'on jetterait dans la mer. Որ ամեն տեսակի ցուգեր կրնա հանել Donc ce filet peut ramasser bien sûr toutes sortes de poissons. եւ ուրգանի որ նետենք եւ ցուգերը ելնեն հոնգդեսնենք որ մակրակորձում դերի պիտի ունենա։ Et ensuite, une fois que les poissons sont pêchés, eh bien, il faut faire un tri. Պետք է հասկանանք որ Հիսուսի տված այս օրինակը այդ ժամերուն շատ ժամանակակից էր։ On doit faire le parallèle avec l'époque dans laquelle Jésus vit, puisque c'était un exemple très parlant justement pour les gens de l'époque. Որտեղ իրենց մեծամասնությամբ կորձը որ կսպարվեին ցկնորսությունն էր։ Parce qu'il y avait parmi la population énormément de pêcheurs. Եվ Հիսուս միշտ կխոսեր շատ բարձ եւ հասկանալի։ Et Jésus parlait toujours de manière très simple et compréhensible. Շատ փիլիսոփայական կամ աստվածաբանական թիտանգույններ չէր դար։ Jésus ne partait pas dans des grandes philosophies ou dans de grandes théories. Ինքը գուզեր որ իրեն բոլոր փոխանցած նամակները հասկանալի լինեն։ Son seul souci, c'était d'arriver à communiquer de manière simple pour que tout le monde le comprenne. Եվ եթե այս համարներուն այնք գտեսնենք որ ուրգանը այս արագի մեջ շատ նման է Աստծո խոսքին։ Et donc, l'exemple du filet de pêche est un exemple bien concret de ce que Jésus pouvait utiliser comme image pour rendre les choses compréhensibles. Գամ գնմաներ Աստծո ապաշխարության գոչին եւ զրակրին։ Et j'ai pas compris. Գամ գնմաներ այս ուրգանը Աստծո ապաշխարության գոչին։ On peut aussi donner une autre signification à ce filet, c'est en quelque sorte l'image de l'appel que Jésus fait à la population Որտեղ շատ pour նման է, qu'ils se convertissent. շատ նման է այս ուրգանը որ գնետենք չենք ընդրել որ մեկ ցուգերը գուզենք որ մեջը մտնեն։ Je vous le rappelle, quand on jette le filet, on ne trie pas à l'avance les poissons qui vont entrer dans ce filet. Եվ որ գնետենք ուրգանը ուրեմն գուզենք բոլոր ցուգերը հավաքել եւ մեջը կան ուրգանին։ Et donc quand on jette ce filet, eh bien, on part dans l'idée qu'on va ramasser tous les poissons qui vont être dans un périmètre assez proche de là où le filet a été jeté. Եվ նույնն է ազոտ թակավորությունը եւ որ կկարոզենք եւ որ կխոսենք փրկության ծրագրի մասին բոլորս այդ ծրագրին մեջ գանչված են գլալու։ Et c'est exactement la même chose quand on annonce le salut et le royaume de Dieu, puisqu'on l'annonce à tout le monde. Բոլորս անխդիկ Absolument tout le monde, sans faire de choix et de distinction. մեծեր բստիկներ դղակ աղջիկ Les բոլորը petits, les grands, les hommes, les femmes, absolument tout le monde est concerné par le message. եւ այսօր նույն ծրագիր ունի Աստված որ չէ փոխված Et le dessein de Dieu aujourd'hui est absolument le même qu'hier. այսօրվա Աստծո ծրագիրը փրկության նույնն է եւ ուզե որ բոլորս այդ ուրգանի մեջ լանք եւ պատասխանենք իրեն փրկության գոչին Le projet du salut de Dieu n'a pas changé aujourd'hui. Et il souhaite que tout le monde rentre dans ce filet. եւ գտեսնենք այսօր շատ թյուրին է երբ որ գարնենք մեր հերացայինները եւ գնայինք համացանցային դարբեր էջերու մեջ գան լեցուն հասարավոր կարոզիչներ Aujourd'hui, avec les moyens de communication que nous possédons, on peut accéder à des milliers de messages de sermons. քիչ վերջի խոսենք այս կարոզիչներու մասին Et peut-être qu'on fera peut-être tout à l'heure un petit topo sur ces prêches qu'on peut entendre. Ուրեմն 28-րդ համարը գսե երբ ուրգանը լեցվեցավ ցամաք հանեցին ու նստան աղեկները եւ ոչ աղեկները զադեցին իրար մե Au verset 48, il est dit quand il est rempli, donc le filet, on le tire sur le rivage, puis on s'assied et on recueille dans des vases ce qui est bon et l'on jette ce qui est mauvais. Անշահը ինչ որ խոսքը կորզაზე բարը անշահ սուգերը որ ոչ մեկ բանի չեն ծարայեր դուրս ցկվեցան Le mot arménien dit les poissons qui sont inutiles ou qui ne rapporteront rien sont donc jetés au loin. Շարագեն 49 եւ 50-րդ համարը գսե այսպես պիտի աշխարհի վերջը հրեշտակները պիտի ելնեն ու արտարներուն մեջ են ճարերը պիտի զատեն Et au verset 49, on peut lire il en sera de même à la fin du monde, les anges s'en iront séparer les méchants du milieu des justes. Արտարները եւ ճարերը նույն ուրգանի մեջ պիտի գտնվին ժամանակի ընթացքին Donc pendant un temps, on peut comprendre que les méchants et les justes seront tous ensemble dans le même filet. նույն ուրգանի մեջ պիտի ժամանակ անցնեն բայց վերջը ժամանակը պիտի կա զատվելու եւ մակրակորձման
Et donc, ils partageront une tranche de vie tous ensemble dans le même filet, dans le même milieu. Եվ կտեսնենք, որ հրեշտակը պիտի կա եւ դուրս պիտի բոլոր անոնք, որ կորզազելի կամ ուտվելու կամ ոչ մեկ բանի չեն զարայր Աստծուկերը։ Mais par la suite, il y aura un tri, exactement comme pour les poissons dans le filet. Ceux qui n'auront servi à rien ou qui n'auront pas accepté le message de Jésus seront jetés au loin. Եվ այս մեկը իսկապես մեզ այսօր գնալ մտածել դա, որ մենք ինչ տեսակի ցուկ ենք։ Et j'aimerais vraiment que ça nous fasse réfléchir et qu'on se pose la question de savoir quelle sorte de poisson nous sommes. Եվ ինչպես օգտակար ենք կամ ոչ մեր շրջանագի եւ Աստծո համար։ Est-ce que nous sommes des poissons utiles à notre entourage ou bien est-ce que nous sommes là à ne servir à rien? Երկրորդ գետի մասին խոսենք, ինչպես մտնել Աստծո թակավորությունը։ Parlons maintenant du deuxième point, c'est-à-dire comment rentrer dans ce royaume de Dieu. Որտեւ եթե գիտենք, որ Հիսուս կխոսեր թակավորության մասին Աստծո եւ դեսնենք 10-րդ գլուխը ոչ թե միայն այս արագը գա, այլ դարբեր արագներ կան, որ կխոսին Հիսուսի Աստծո թակավորության մասին։ Parce qu'il est clair que Jésus donc a parlé du royaume de Dieu dans cette parabole-là, mais pas que dans celle-là, dans plein d'autres. Հատկապես 10-րդ գլխուն մեջ դարբեր օրինակներ կբերա։ Et notamment au chapitre 13 où Jésus va donner tout un tas d'exemples. Եկեք Մատթեոս 7:21-ին 23-ը կարդանք։ Et j'aimerais donc qu'on lise les versets 7 à 21. Non. Non, pas ça. 7. Matthieu 7, d'accord. 21. Pardon. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Plusieurs me diront en ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connus, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Ուրեմն այս համարն է ոչ թե ամեն ով որ ինձի դեր գսե բիգի մտնե երկնքի թակավորությունը, հաբա անիգա որ իմ երկնավոր հորս կամքը կգադարե։ Շատեր այն օր ինձ դիսեն դեր չէ որ քու անունով մարգարեություներին եւ քու անունով թևեր հանեցինք ու քու անունով շատ հրաշքներ ըրինք։ Այնադեն հայտնաբես անոնց դիսեն թե ես բնավ ցեզի չէի ճանչնար մեկնի կացեք իմ կովես Թուք անօրենություն կորզողներդ։ Այս համարներում մեջ կտեսնենք, որ նաև Հիսուսի անունը կորզածողները գրնան չմտնել երկնքի թակավորությունը։ Donc la première chose qui, moi, m'interpelle dans ce passage, c'est de voir que ceux qui utilisent le nom de Jésus ou qui parlent de Jésus n'entreront pas forcément dans le royaume de Dieu. Այսինքն բավարար չէ, որ ես կորզածեմ Աստծո անունը կամ Հիսուսի անունը, որովհետեւ մտնեմ C'est-à-dire qu'utiliser le nom de Jésus ou bien le dire, le mentionner ne suffit pas pour rentrer dans le royaume de Dieu. Գտնակ տեսնենք 22-րդ համարը ինչ բաներ մեզի ցույց կտա, որ նույնիսկ այս մարդիկ, որ պիտի չի մտնեն երկնքի թակավորությունը, անդադար պիտի ասեն դեր մենք չենք որ քու անունով կորզեցին հրաշքներ։ Le verset 22 est frappant d'ailleurs puisqu'il est dit beaucoup me diront en ce jour-là Seigneur, Seigneur, n'est-ce pas en ton nom que nous avons prophétisé et en ton nom que nous avons chassé des démons? Քու անունով թևեր հանեցինք, քու անունով բժշկություններ ըրինք, քու անունով ըրինք ամեն այս բաները, ինչպես մենք գրնանք դուրս մնալ երկնքի թակավորությունեն։ Donc en ton nom nous avons fait des miracles, nous avons fait des guérisons, nous avons fait tout un tas de choses. Comment se fait-il que nous restions en dehors du royaume de Dieu? Աստված չի բնդրել մարդիկ, որ իր անունը հովի մեջ կորզած են եւ ինքը թեմ է անոր։ Dieu ne recherche pas des personnes qui vont utiliser à la légère le nom de Jésus et qui vont le mentionner comme ça, un peu comme un leitmotiv. Mais Dieu recherche une foi sincère en chacun d'entre nous. Et oui, c'est vrai qu'on ne peut pas nier le fait qu'ils ont fait des miracles, qu'ils ont fait des guérisons, etc. Alors sûrement pas avec une force divine, mais oui, des miracles ont eu lieu par le biais de ces personnes-là. C'est-à-dire que ce sont des personnes qui ne sont pas forcément habitées par le Saint-Esprit, mais qui arrivent quand même à faire des miracles. Et la force qui les anime et la force par laquelle ils arrivent à faire ces miracles, ce sont
C'est clairement la force du mal, la force de Satan en fait. Բողոսարակյալ գկրե իր նամակներում մեջ, որ մարդիկ չշեղվին սուտ մարգարեներեն, C'est pourquoi l'apôtre Paul, plus tard, mettra en garde sur les faux prophètes, որովհետև այն օրվանե արդեն այդ մեկը նորույթ էր, puisque... նորույթ էր, C'était une nouveauté? c'était à la mode. Ah, c'était à la mode, d'accord. Ինչպես որ այսօրվա ճիշտ է ծևերը փոխված են, Alors peut-être qu'aujourd'hui les formes ont changé, բայց կտեսնենք վստահ չեմ կերեթու կտեսնենք, բայց ես շատ կտեսնեմ Facebook-ի, Instagram-ի, TikTok-ի վրա ինքնագոչ քարոզիչներ։ mais sur les réseaux sociaux, enfin moi en tout cas, je vois beaucoup de prédications qui ne sont pas des prédications sincères. Եվ կտեսնենք ինչպես մարդիկ Հիսուսի անունը կորզածելով կրնան կորզեր անել, բայց կբրզեն Հիսուսի Et անունը։ c'est vrai que tout en utilisant le nom de Jésus, ces personnes qui ne sont pas habitées par une foi réelle, sincère, arrivent à faire des miracles et à berner les gens. Կտեսնենք այդպիսի մարդիկ տեսած եք համացանցի վրա։ Je suppose que vous avez tous vu des vidéos qui Ah, vont dans oui. ce sens. Oui, non? Oui, տեսակ։ Oui, moi ես ադեսա ուրեմն եւ ինձ համար շատ հետաքրքրական էր մարդիկ տեսնել, որ չեն կեր 20 միլիոնոց խաչ դրած են Հիսուս կրված եւ գկարոզեն Հիսուսի, բայց միշտեղը գիսամերկ բարեր գնան։ Et c'est saisissant de voir ces personnes-là qui annoncent Jésus à tout va, qui vont porter des croix, mais qui à côté vont faire des danses complètement folles, à moitié nues, etc. Donc il y a une incohérence. Իսկ ուրիշներ որ կտեսնենք խաչեր դրած են փայդե եւ կսկսին կարոզներ դալ ոչ աստվածաշնչյան։ Et d'autres qui vont brandir la croix, mais qui en même temps vont apporter des messages qui n'ont rien à voir en fait avec la foi chrétienne. Գիտեք ամենավտանգավոր ինչի ասամեն ինչի մեջ։ Et vous savez ce qui est le plus dangereux dans tout ça? Կդաշնամ անցնաբես մարդիկ, որ կսկսին ցկել Աստծո խոսքը եւ ճշմարտությունը եւ հետևել այս մարդոց։ Eh bien, c'est que ces gens-là ont un certain pouvoir, puisque moi je connais personnellement des personnes qui ont laissé tomber la vraie foi pour suivre ce genre de prédicateurs. Ամեն ճշմարտություն, որ այսօր հետ կապ չունի կամ ասկետ դուրս է, այսինքն ճիշտ չէ։ Et je tiens vraiment à dire que tout ce qui est rajouté à la Bible, ajouté ou enlevé ou qui n'a rien à voir avec ce que la Bible dit, eh bien c'est faux, c'est en trop. Ամեն ինչ որ կտեսնենք եւ ամեն մեկ բացառություն որ կդրվի, պետք է որ աստվածաշնչով այդ մեկը փաստվի։ Tout ce que nous entendons, tout ce que nous voyons doit pouvoir être prouvé à travers la Bible. Անորմալ մի հավատակ բոլոր անփաներում որ կտեսնեք, որտեղ բաներ կա որ կտեսնեք, բայց սուտ է։ C'est pourquoi je vous encourage vraiment à être attentif et à ne pas croire comme ça de but en blanc tout ce que vous voyez ou tout ce que vous entendez. Եվ կտեսնենք որ իսկապես մեծ ուժեր ունին նաև սուտ մարգարեները եւ մարդիկ որ գսեն Աստծո տունին դերսես։ Parce que les faux prophètes ont un vrai pouvoir puissant et il faut être très très vigilant. Եվ մենք ինչպես գաբրինք մեր հավատքը, արդյոք անգերզությամբ է Աստծո հանդեպ կամ մենգալ ունիկ գարկմա գերծավորություններ։ Et cela m'amène bien sûr à vous poser la question, à me poser la question, est-ce que ma foi est sincère ou bien est-ce qu'elle est polluée par des choses qui n'ont rien à voir avec ce qui est écrit dans la Bible? Որովհետեւ հիշեք, մեր երկրորդ հարցում այն էր, որ ով գրնա մտնել Աստծո թակավորությունը։ Et j'en viens du coup à ma question qui était qui peut rentrer dans le royaume de Dieu? Բոլոր անոնք որ գսեն դերդը եւ հրաշներ գնեն, այդ մեկը շատ բան չի փոխեր, որ իրենց վիզա չի դար, որովհետեւ մտնեն Donc, Աստծո ce ne sont թակավորությունը։ pas forcément ceux qui font des miracles et qui vont proclamer Jésus, Jésus à tout va. Բայց ով իսկապես կրնա մտնել Աստծո թակավորությունը։ Alors qui peut vraiment rentrer dans le royaume de Dieu? Նայեցեք Մատթեոս 19, 13-ն, 15 ինչ կսե։ C'est Matthieu 19 qui va nous donner la réponse. 19, 13-ն, 15 Des versets 13 à 15. Alors on lui amena des petits enfants, afin qu'il leur imposât les mains et pria pour eux, mais les disciples les repoussèrent. Et Jésus dit, laissez les petits enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. Il leur imposa les mains et il partit de là. Այնադեն մանր դղակ բերին իրեն, որբեսի անոնց վրա ցելքը տնե եւ աղոթե։ Իսկ աշակերտները հանդիմանեցին զանոնք։ Հիսուսը ասավ. Թող դվեք այդ մանր դղոց եւ մի արկելեք անոնց իմ մոտ քալեն, վասնզի երկնքի թակավորությունը այդպիսիներուն է։ Անոնց վրա ցելք տնելով աղոթեց անոնց համար։ Գտեսնենք հոս բադասխանը մեր հարցումին, որ ինչպես գրնանք ժառանգել Աստծո թակավորությունը։
Eh bien là, nous avons la réponse à notre question. Comment hériter du royaume de Dieu? Ինչպես գրնանք ունենալ այդ վստահությունը, այդ վիզան մտնելու ազոթակավորությունը, Comment nous pouvons avoir la certitude que nous allons pouvoir entrer dans le royaume de Dieu? Comment nous pouvons avoir la certitude que nous possédons le bon visa? վասնզի երկնքի թակավորությունը այդպիսիներուն է։ Le royaume de Dieu est à ceux qui leur ressemblent. Մինչև այն ադեմ, որ մենք չի սորվինք մանուկներու պես լալ, Tant que, մենք հերու ենք Աստծո թակավորությունը մտնելը։ tant que nous n'apprendrons pas à faire confiance et à avoir la foi d'un enfant, alors nous serons bien loin de pouvoir rentrer dans le royaume de Dieu. Եթե մանուկներու հատկանիշները առնենք եւ սկսենք քիչ մտածնել, Հիսուս ինչս է գուզե։ On va essayer de comprendre un petit peu ce que Jésus aime voir chez les enfants, les qualités. Ինչպես են մանուկները, եթե նայենք ով ոստերեն մանուկ ունի կամ թորնիկ։ Comment sont les enfants de manière générale? Vous avez tous autour de vous des enfants, des petits-enfants, Ով ունի j'imagine. մանուկներ կամ թորնիկներ։ Donc il y a des enfants et des petits-enfants parmi vous. Ով գիտե մանուկ իր շուրջը որ մանուկներ ունի իր տրասին կամ շրջանայը։ Qui connaît des voisins qui ont des enfants ou des petits-enfants? Բոլորս գիտենք, չէ՞, մանուկները ինչպես են։ Tout le monde, bien sûr, nous avons tous autour de nous des enfants, des petits-enfants, des gens qui ont des enfants, des petits-enfants. Եվ եթե դուք մանուկ չունիք կամ տրասիներ չունիք, որ մանուկ ունեն, վստահ որ դուք մանուկ եք օրնա։ Et si ce n'est pas le cas, bien rappelez-vous comment vous étiez quand vous étiez enfant. Մանուկները ընդհանրապես շատ հետաքրքիր են։ Համաձայն եք։ Pour moi, les enfants sont très intéressants. Est-ce que vous êtes d'accord avec ça? Ամեն ինչի կուզեն տրտնալ, amեն ինչ կուզեն խառնել, Ils veulent toucher à tout, ils veulent tout comprendre, gratter à tout, ils fouillent partout. եւ մենք ընդհանրապես այս հետաքրքրությունը գտեսնենք որպես ժխտական գետմը։ Et souvent, nous, avec nos yeux d'adultes, cette curiosité est quelque chose de plutôt négatif. Բայց ես կենտրոնացեմ Հիսուսը, որ գսել մանուկներու պես եղեք, կրնալ գսել հետաքրքրվեցեք Աստծո թակավորությամբ եւ ճշմարտություններով։ Mais moi, je me demande si quand Jésus nous dit d'être comme des enfants, il ne nous dit pas quelque part « Soyez curieux comme les enfants Մի բավարարվեք անիչ որ գլսեք, որ մարդիկ կկարոզեն։ » et ne vous contentez pas de recevoir les messages que vous entendez à droite, à gauche. Հետաքրքրվեցեք, որովհետեւ գարտակ եւ փնդրեք ճշմարտությունը։ Soyez curieux, cherchez par vous-même, lisez la Bible. Փորձեցեք բաներ։ Essayez des choses, mettez la parole de Dieu à l'épreuve. Ցերկերի տրեք կրնալ գրագի վրա, որ մեկ վարյան այրվի, բայց հետո սորվիկ, որ այդ անելը ցեզի վնաս կհասցնի։ Peut-être que Dieu nous encourage même à poser la main sur une plaque chaude pour nous brûler et qu'on comprenne la leçon, que ça c'est pas bon pour nous. Հետաքրքիրը շատ բան կրնա սորվի եւ շատ կրնա մոդենալ Աստծո եւ որ իրական բրբդումներու մեջ լա ճշմարտության։ Une personne curieuse peut apprendre finalement beaucoup de choses en se posant beaucoup de questions. Բզիկները նաեւ մեծ մասամբ կրնան հնազանդ լալ, նույնիսկ եթե դժվար հնազանդի։ Les enfants sont aussi, enfin peuvent être obéissants. Des fois c'est compliqué, mais quand même ils ont une capacité à obéir. Հնազանդությունը իրենց թյուրն լա կամ դժվարը լա մեկ բան շատ լավ գիտեն, որ իրենք չեն որոշողը, այլ հայր ունին, որ ինքը իրենց կառաջնորդ է։ Et que ce soit difficile pour eux d'obéir ou pas, ils sont bien conscients d'une chose, c'est que ce ne sont pas eux qui décident, mais bien les parents. Եվ այս մեկը ինչքան կարևոր է մեր հավատացյալ կյանքի մեջ, չէ՞։ Et ça, dans notre vie spirituelle, c'est très important. Գիտնալ որ ես չեմ որ գորոշեմ, հայրն է որ գորոշե եւ ինձ գարաշնորհ ամենտեղ։ Être conscient que ce n'est pas moi qui décide, mais que c'est le Père qui décide et qui me dirige en toutes circonstances. Մանուկները նաեւ հետաքրքրության հետ շատ հարցումներ կհարցնեն։ Je disais tout à l'heure que les enfants étaient curieux et effectivement, ils posent aussi beaucoup de questions. Եվ ես գիշեմ, որ ինդրաս շատ բստիգեր եւ ամեն ինչ գնայի որ խոսի եւ վերջապես սկսավ խոսել ու շատ ուրախ էի։ Et moi, je me rappelle du moment où mon fils ne parlait pas encore et je faisais tout pour qu'il se mette à parler. Et enfin, un beau jour, il s'est mis à parler. Եվ որ սկսավ խոսելու, սկսավ ամեն ինչ հարցնելու։ Et j'étais très content, sauf que quand il s'est mis à parler, il a commencé à poser des questions sur absolument tout. Ինչու լույսը վերն է, Pourquoi la lumière est en haut? ինչու այս աթորոս է։ Pourquoi cette chaise est là? Եվ շատ հարցումներ։ Et des questions à n'en plus finir. Եվ իրեն հարցումները անգերձ էին, որովհետև գսպասեն պատասխանն։ Et ces questions étaient sincères, il voulait vraiment avoir des réponses. Եվ որքան ավելի ասված կփնդրե անգերձ հարաբերությունը, որ հարցում պատասխան գլա մեր եւ մեր Աստծո միջեւ։ Eh bien, c'est pareil avec le Seigneur. Le Seigneur attend qu'on lui pose des questions sincères afin qu'il puisse nous répondre. Բայց հարցումներ հարցնելու համար եւ այս երկխոսությունը ունենալու համար Աստծո համար պետք է մանուկ, շատ մանուկ լալեն, քիչ մեծնանք հոգեվորապես, որովհետեւ սկսենք
անցնել այս անկրվանին։ Et pour avoir cette relation où on va dialoguer vraiment avec le Seigneur, où on va pouvoir lui poser des questions, eh bien, il faut grandir un petit peu, ne pas rester à l'état de tout petit enfant. Եվ Աստված իսկապես կփնտրե մարդիկ, որ գնման իմ մանուկներու, այսօր ամեն գեդերը չեն կրնան խոսել մանուկներու, բայց այս երեք գեդերու համար իսկապես Աստված կփնտրե, որ մենք գլանք հետաքրքիր հարցումներ հարցնող, որ ունենք այս ցանկությունը իրեն մտնելու այս հարաբերության մեջ եւ ինչու՞ չէ նաեւ անգերց հարաբերության։ Et donc, gardez à l'esprit que le Seigneur recherche vraiment des chrétiens qui aient cette capacité, des enfants, à poser des questions, à rentrer en relation avec lui, afin de construire une foi sincère. Եթե այսօր Հիսուս կա, Et si aujourd'hui Jésus revenait, եթե aujourd'hui, այսօր է Հիսուսի երկրորդ si վերադարձը, c'était vraiment aujourd'hui, le jour de la venue de Jésus, de la Գան, deuxième venue, եթե այսօր չէ, բայց այսօր իմ վերջին օրս է այս աշխարհի մեջ։ ou bien, supposons que ce n'est pas le jour aujourd'hui, mais par contre c'est mon dernier jour de vie aujourd'hui sur terre. Որքան վստահ եմ, որ ես ունիմ այդ արտոնությունը ժառանգելու եւ մտնելու ազոտակավորությունը։ Est-ce que j'ai la certitude aujourd'hui que je vais pouvoir hériter du royaume de Dieu? Մենք չունենք շատ մեծ կորձեր անելու, որ այս վստահություն ունենանք, Il n'y a pas besoin de faire tout un tas de choses, d'actions incroyables pour avoir cette certitude. մեկ բան պետք ունենք վստահ լալու։ Nous n'avons besoin que d'une seule chose pour avoir cette certitude. Վասնզի Աստված այնպես սիրեց աշխարհը, որ իր միազին որդին տվավ։ C'est être sûr et certain, convaincu que Jésus a donné son Fils unique parce qu'il a tant aimé le monde, Որովհետեւ ամեն ով որ անոր հավատան չի գործի, հավատա հավիտենական կյանք ունենա։ qu'il n'a pas hésité à faire ce sacrifice afin que quiconque croit ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. Քու եւ իմ մեծ կորձերը չէ, որ մեզի վիճ մտցնեն հավիտենական կյանքի մեջ եւ ժառանգել ազոտակավորությունը, Ce ne sont donc pas tes grandes œuvres, mes grandes œuvres qui vont faire que je vais rentrer dans le royaume de Dieu, Աստծո ողորմությունն է, mais c'est la miséricorde de Dieu déjà. եթե կընդունիմ ես իր ըրած մեծությունը ինձի հանդեպ։ Et si j'accepte moi de mon côté les merveilles qu'il a faites pour moi. Գնալաս մտածումներով պատրաստվին քաղաքության։ Et j'aimerais qu'on garde vraiment à l'esprit ces paroles-là, ces dernières paroles, pour qu'on se prépare à prendre la Sainte Seine. Ով Աստված բակուտանք քեզի։ Seigneur, nous te rendons gloire Շնորհակալ ենք խոսքիդ համար։ et nous te remercions vraiment pour ta parole. Աստված ճիշտ է, որ այս աշխարհի մեջ ապրելը գարկմադներ դժվար է։ C'est vrai, Seigneur, qu'il n'est pas toujours facile de vivre sur cette terre. Ունենք փորձություններ Nous avons des tentations եւ ամեն ադեն դժվարությամբ կնանք անցնել այդ բոլորը։ et parfois elles sont vraiment très difficiles à supporter. Ունենք հիվանդություններ, Nous avons aussi la maladie որ ադիգա մեզի գրնա յեդև դանիել ավելի է։ qui parfois nous tire en arrière. Աստված խնդրենք, որ քու հոգիով մեզ Mais առաջնորդես։ Seigneur, nous te demandons vraiment de nous diriger par ton Saint-Esprit. Որը մեր մարդկային կարողություններով շատ ադեներ անգարելի է։ Parce que parfois, avec nos simples compétences humaines, nous n'y arrivons pas. Աստված քու հոգիով դուր մեզի միանալ եւ մեգլալ։ Que nous puissions être unis, Seigneur, les uns les autres et avec toi. Հիսուսի անունով գաղթեմ։ C'est au nom de Jésus que je te prie. Amen. Ուսել եք ոտքի ենք։